Haleluya. Broyong dengan jadukutin asan karalogi sentai. Nami gopang marwanya. Tenen agrop koplengan daku ani dina te tenlen wai tasus matandong. Baroki sentai. Ani ji asan. Kaniam beri maina tanudun broyong najang lebinasan. Anji karalogi sani senna tipa anji agrop koplengan dakul jana. Anji daily nan dina Haleluya. Sababnya namar ini komiti वाल्यां जिरको बरो की idol मत आणि जे अकूट बनेला ना अपडे बाजी कने येम dengan anja dong wai tar semati anja dong asir bagi बरो की नबी bangsa leza langga leza bindo parjana ta kulenda itre leza atlangga atnasan amben kanate baradamyen do kanate ganangkelnya nagam lamben ayam le imlen kan royong nang adu len asan karaloge dong benjanang sane sen adiktai jabul kan ayam dengan parjan jenang adu len wai kasus patai sen bata ko kari satta kerasan tene eken gudam pasaling idol mar sababa senen Abu mengatila jani kutuban senai te tasana. Oke yang sen lebih nanti ani nam deba kitu nanti tong katus nanti ani dong. Tene gorjang ning jeneng gamangan daku anu nang pra ani na ate ngamu nyempi kerasan gamangan dini nanti lagi kitu nanti mo tatus nanti. Karena yang pengen nelen